Peb tab tom tuaj tua nas na, lub ob hlis mas thib 27 yom, xyoo 2021 na. Peb tab tom tuaj tua nas na, xyoo no xyoo lub vij kawg na. Peb tom snow tshuaj loj si. Peb tab tom tuaj tua nas, peb tuaj li tab tsam li cuaj leeg kaum leej thiab. Tab tom tuaj tua nas, lub ob hlis mas thib 27 xyoo 2021 na. Lub vij lub kawg na. Peb tuaj txog ntua tsheb daig peb tab tom kho tsheb. Hnub no rov qab coj nej sawv daws tuaj tua nas, tuaj nrog peb tua nas. Tua nas. Peb nyob tsis tau tsev li, kab mob peb nyob tau ob xyoos no peb nyob tsis tau tsev peb tuaj si na. Kab mob muab peb nyob tau ntev dhau peb peev piab tag. Hnub no wb tuaj tua nas, lub ob hlis thib 27, xav tua tau ib tug tab sis tua tsis pom qhov tua na, tua lawm ib tug. Tua sab tid los ces kuv los ces txog ces tua lawm ib tug wb tsis ua ke. Ces tus nas nyob twg? No, hnub no lub ob hlis mas thib 27 xyoo 2021 na, tus nas tua laib, los ntshav. Muab qhwv nas pes no, muab qhwv ntawv no tej tsis qi neeg thiab hlawv tej kub zoo, hlawv tej kub zoo na. Loj kawg yom. Ntse. Koj raj koj tua tau, raj koj deb cov tua lawm. Nyob saum xwb. Nyob saum xwb, lub qhov. Lub qhov saum, tsis muaj wb puav xwb. Kuv tuaj pem saib xwb mog. Tuaj nyob saum xwb na. Tuaj nyob saum xwb. Kuv tua es tej raug tus kiag ntoo es raug nws ces nws cia tsob no ces pov. Tuaj nyob saum xwb. Tab sis tuaj nyob saum xwb. Peb mus tua nas los, los twb cov nkees xwb. Tau ob peb tug thiab, tau noj. No peb tuaj li cuaj leeg hnub no. Cuaj leeg peb tuaj tua nas ua si ua hnub kawg rau xyoo no. Tas lub vij no, lub ob hlis thib 27 tas lub vij no. Pab no lub no, ces peb tuaj tua nas ua si. Ok, hnub no peb tuaj tua nas, tua nas los txog peb yuav npaj khoom rau noj na. Yuav noj nej saib, cov phooj ywg, cov kwv tij, cov phooj ywg tag nrho na. Hnub no peb tuaj tua nas, peb tua ob peb tug na. Hnub no lub ob hlis thib 27 xyoo 2021 na, peb tuaj tua nas ua si na. Hnub no hnub kawg lub vij kawg na. Ces peb yuav tuaj tua nas noj ua si tau peb tug thiab na, peb mus tua nas los txog. Peb pab no mas nyob hauv tsev sab tas, kab mob ua peb pheej piab tas, peb hnub no peb tuaj noj nas. Tuaj noj nas lawm hnub no. No peb tuaj hlawv nas na, tua nas na. Cov hluas los pab nqa khoom no na. Yuav nqa nkev nqa ub nqa no tuaj, ua nas peb noj ua si na. Xyoo no xyoo kawg, lub vij kawg kiag, tag kis hnub kawg lawm, hnub no hnub Saturday, tag kis Sunday na, tag kis hnub kawg. Tua nas lawm hnub no. Peb yuav ua nas nej noj na. Peb ua tau peb yuav caw nej noj na, nrog peb noj na. Hnub no peb tua tau tsib tug rau tus. Saib zog. Peb tua tau npaum no tus na, hnub no peb tuaj tua nas noj ua si na, peb tuaj nram hav zoov no peb, hnub no hnub kawg xyoo no na, xyoo 2021 no, xyoo kawg hnub kawg na. Ob tug tua nas dub thiab. Tau ntau kawg thiab na. Nrog dig thiab. Tau noj li ok na. Tau nas, tau ntau kawg thiab. Suav tus, suav tus, suav tus. Cuaj tug nas na, hnub no peb tuaj cuaj leeg cuaj tug tias ua yog hav kawg nkaus na, ces tus ua no yog xam na, xam tab tom yuav hais. Peb ua ib pluag kiag xwb, cuaj tug no ib pluag kiag xwb, peb pab no peb nyiam nyiam noj ib pluag. Tsib tug hooj twm, plaub tug nas txheeb. Andy, koj puas tau lawm? Tsis laib, tus no koj tua tsis raug na. Hnub no peb tuaj tua na. Ib zeb tsis tuaj na, ib zeb na, peb noj tseg koj na, xyoo no na, xyoo no xyoo kawg noj tseg koj na. Hais kuv ib zeb. Tus tua tau ntsoog tas tus koj. Peb tuaj tua nas no na, cov nas na, no, hnub no peb tuaj tua nas yog lub 2 hlis tim 27 na, peb tuaj tua nas noj ua zaum kawg rau xyoo no. Hnub no hnub yuav kawg na, tag kis hnub kawg na, tag kis hnub kawg na. Cov no peb qhab nab, peb tuaj tua nas ua si, peb tua tau cuaj leeg thiab na, tsis rauv lawm. Peb hlawv nas lawv no na, cov phooj ywg, cov kwv cov tij na, cov phooj ywg, peb hnub no peb tuaj tua nas, ib pliag peb ua tau peb yuav cawv sawv nrog peb noj na. Tus no yog Vam Phiab tab tom hlawv nas na. Tus no peb tus mus pha loj tshaj plaws tus coj peb na. Tus nai peb pab no tab tom hlawv nas, hnub no xyoo no. Peb pab los hlawv. Peb pab no ces peb nyiam hlawv no. Zaum dawb paug, rauv taws los tsis tau kub li. Hnub no peb tuaj hlawv nas na. Tus no txiv thais loj. Phiaj xwb yog twb tshee, tus tuam nas ces tshee, tab sis xob rog loj. Qab tiag tiag. Nej cov Hmoob Meskas thiab cov Hmoob Nplog thiab nej cov Hmoob Thaib thiab Hmoob Suav thiab Hmoob tuaj nrog peb noj. Qab dhau. txiv ntub tuaj nrog peb noj xwb. Cas khi tag ib sab tua, tas tua ib sab. Tas, txhob tua nas. Loj caus cem koj, loj caus lub tau puas tas loj caus cem koj. Loj caus lub tau pem puas yog, nas peb puas yog. Andy, loj puas Andy. Phooj ywg, hnub no peb tuaj tua nas na, hnub no peb tuaj tua nas noj ib pluag zom kawg xyoo no. Ces lwm xyoo rov txog lub 9 hli mam rov tuaj tua dua na. Xyoo no xyoo kawg na, hnub no lub 2 hli vas thib 27, lub 2021 na, xyoo no hnub no hnub kawg lawm. Ces rov txog lub 9 hli mam rov tua dua los mam qhib dua na. Ces hnub no hnub luag xub thaib, tas cia xub thaib na. Peb mus tua daim hauv xwb peb xav tias deb dhau li, nej tsev kaum xav deb dhau los. Cas peb kwv tij tuaj rau no peb tsawg los loj cuaj tus na. Cov Hmoob Australia, Hmoob Canada, Hmoob Amelikas, Hmoob Thaib, Hmoob Suav, Hmoob Phab Mab, Hmoob Nyab Laj tuaj nrog peb noj, qab tiag tiag. Ob tug koj tua tau zoo nkauj dua. Nyob ntawd. Tuaj pum li. Zaj rhuv xwb ntxim qab tiag tiag. Cov nas na, ob tug tseev yog Neeb na, ces Xam yog tus tseev ua peb noj hnub no. Ua nas lawm, cuaj tug nas ib pluag kiag xwb peb na. Ntxim qab dhau. Daj rhuv no xwb, nas no ntxim qab npaum no, tshaj plaws. Ntxim qab dhau, daj rhuv lawm nws. Saib seb. Qab tiag tiag. Ob tug no mas ob tug huam nab ua nas os. Ob tug huam nab ua nas. Peb mas cov huam nab noj xwb, ob tug huam nab ua nas. Nej tseev xwb. Tus tseev keej xwb. Hnub no nkawd, ntxim qab dhau. Tsis tau ua kuv twb los qaub ncaug. Qab dhau. Xiam qhov tsis nqa npias tuaj, xuab dhau. Hauv tsheb tsis ua cas, hauv no tsis ua cas, hauv no tsis ua cas, koj txhob mus tas zoo. Peb lub tsheb mas peb leeg tsis haus mas twb tsis ua cas, peb twb haus. Ntxim qab tiag tiag, daj rhuv no mas nas daj rhuv no thiaj qab os. Tso lauj kaub tau. Yij Zeb, koj tsis tuaj peb noj tseg koj, Kuam ne, Kuam neb tsis tuaj tseg noj tseg ne. Kub zog kuv kov tes sab. Nej tua nas mas nej tsum muab daim no txhuam thiaj huv zoo thiaj los zoo thiab thiaj daj tau zoo nkauj na. Daim muab sab daim zoo cas, daim no na, daim no daim txhuam nas thiaj daj tau zoo nkauj heev. Yog koj xuas riam ces tsis tshua npaum daim no na, daim no tshaj riam. Daim no tiv muaj ntau, daim no muaj ntau tiv na. Pauv li hnab quas txob ntawd, pauv li hnab quas txob. Koj hais kua txob thaum Vam Txos peb tuaj noj, peb khaws Hmoob cov kua txob, tsis muaj kua txob, khaws Hmoob cov kua txob noj xwb. Tiaj fas no, tiaj fas. Ntxim qab dhau. Cov no loj kawg, caij no loj thiab rog caij no. Tab nrog ib pluag peb na, lauj kaub cuaj tug nrog ib pluag kiag xwb. Xam niam los yug me nyuam cov yug tus ntawd ne, tus yug tom kev na. Xyoo ua txog peb los nyob tau ob. Hnub puav no muaj mam xa, hnub yim vam rau lawm yim vam yuav kuv. Twb hais koj ces muab kuv li ntxiv koj xa pais. Xa kuv xa. Ua cas ntxim qab loj lauj. Ua nas no kuv muab cov tes taw no txiav, muab cov pob txha, cov tav dawj ib si na, yog no keej ua nas kawg, muab cov tav dawj ib si lawm. Cov tav dawj tag nrho. Qab tiag tiag. Muaj txuj lom no raug na, raug tas. Tsis muaj tsis ua. Koj sim yuav yam phaj yas los yog? Yam yooj yim, yooj yim mas koj coj koj ntxiv kiag no ces dhau rau tab sis yog ib nyuag nyom ces dej pais lawm no lauj. Koj rab nyem nyem ntawd koj muab xaj tsis zoo xwb. Ib nyuag ob Ho yog txhoov nqaij, txhoov nqaij peb noj lawm, txhoov keej tiag tiag. Ib lauj kaub a. Ib lauj kaub. Kuv tso ib lab na, kuv tso ib lab noj nej 500 xwb na. Tau ib lauj kaub no na, muab tshov kiag, muab tshov kiag ces mam muab ua ib lauj kaub, kaub nas na, saib ntxim qab tiag tiag, ib lauj kaub nas. Ces loj thiab tom tseev cov qau nas na, qau nas no yog cov qab tshaj plaws, muaj cov no ces tsis qab. Qau nas thiaj cov qab. Tsis yog kwv tij ces tsis pub noj na, yog no kwv tij tsis pub noj xwb. No qab tshaj plaws no mas qab yog peb cov quav iab nploos tim Nplog teb ntag. Tshov kiag, qab heev. Ua tau, ib ua tau tsis muaj nyiaj xwb na. Ntoo zoo os. Ua cog paj lug, qab tiag tiag. Cov quav nas tab tom txhoov kiag pov hauv na. Quav nas, txuj lom, txuj lom txhij txhua na, muab kiag txuj lom rau hauv na. Kua txob si, muab kua txob kiag rau thiab na, ntxim qab tiag tiag, tshaj plaws. Do kiag txuj lom rau, do kiag rau cov nas na. Cov no dawb paug, nej saib, Nej saib ntawm no xu nruab paug xwb. Peb mas nyob hauv tsev ib xyoos no mas kab mob peb khoo, khoo peb nyob hauv tsev mas nyob ua pees piab tas, xu nruab paug xwb. Ces peb yuav tuaj noj nas ua si hnub no. Pab no zoo siab tiag tiag, tau tuaj ua si mas zoo siab tiag tiag, tham luag ntxig xwb. Xu nruab paug xwb, nej saib xu nruab paug peb tuaj noj nas. Ua yus, ntxim qab tsis ntxim qab tshaj plaws. Muab rhov tas ces daj rhuv ces mam tua kua rau na. Kua rau ces ib pliag yog siav ces mam noj na. Nas laus, ib tug laus, hau ntev zog. No ces yog cov kua tsib os. Qab tiag tiag. Yog puv lawm. Qab tshaj plaws li. Ntxim qab tiag tiag, kua dub nciab, ntxim qab tiag nas, kua dub nciab thiaj qab nas. Ub, cov pag lug tsw qab ntxiag xwb. Tsw qab ntxiag xwb. Xav qab ntsev, ntsev. Tsis muab diav hais. Tsis muab diav tshaj. Seb puas daw daw ces txhab dej ntsis rau. Koj yuav mus faib tuab rau lawm, tiv faib lawm koj tsis pom los ces. Ho daw los, tos. Kua txob, kua txob, txob tas los. Tso txuj lom kiag, peb yuav noj lawm. Siav lawm, tso txuj lom kiag rau do ces yuav noj ntag. Qab tshaj plaws. Tshaj plaws. Qab lawm. Qab tiag tiag. Qab tiag tiag. Ib los kaub nas. Ib los kaub nas qab tiag tiag. Peb tab tom npaj noj mov na. Tshuav cov nqaij npua teb no thiab. Nqaij npua teb no qab tiag thiab. Muab rab diav, muab rab tsawg los teeb na. Rab tsawg na. Muab tsawg los ua. Tsawg. Nqaij npua teb, qab tiag tiag. Cov nqaij npua teb na. Muab. Hnub no peb, hnub no yog peb sawv tuaj noj mov, tuaj noj nas na, caw nej cov phooj ywg, cov kwv tij na, caw nej sawv tuaj nrog peb noj na, tshuav Ywj Zeb thiab Kuam neb tsis tuaj nrog peb noj ces peb noj tseg neb na. Ces no yog nqaij nas na. Nqaij nas, qab tshaj plaws. Ub, qab tshaj plaws. Ib loos. Noj kiag, noj kiag ib kaug soj, qab puas cas. Ub, tshaj plaws. Ub, qab tshaj plaws. Tawv. Ub, tshaj plaws. Tso nws npau no ncu kom thiaj li tso fais rau. Tsis tas, tsis tas li ntag. Tshaj plaws. Noj lawm, sawv daws nrog peb noj lawm. Me lees muag rau khau khab, koj los tau ntxib kuv sab. Me lees muag toj siab, koj nyob rau tej twg tuaj. Me lees muag moob dlai sab, ceeb zoo nkauj ntxib kuv sab. Koj puas tau muaj tus hab, koj puas kam lub hlub nrug kuv? Kuv tsis ntshai tus neeg mos nyas, kuv tsis ntshai tus neeg nees ntshav, qhov kuv ntshai yog koj nplooj sab. Koj puas kam lub hlub nrug kuv? Me lees muag moob ntxib sab, ceeb yuav zoo tau ntxim hnab. Koj puas tau muaj tus hab, koj puas kam lub hlub nrug kuv? Peb noj mov tas ces sawv daws nyob noj mov tas tib co nkees nkees xwb, tib co tsis rau plab. Noj tsis tas tim mus tsev. Ib lauj kaub li noj tsis tas. Noj lauj kaub, koj nab yam txo twb lauj kaub yam yaj tshem deb zog. Noj tsis tas tim mus tsev. Koj tsis muaj ib lub nab yam xwb. Tsis tas. Qab yog kua xwb. Noj mov tas mus tsev, peb noj mov tas peb yuav mus tsev lawm. Noj ib hnub no rau plab tas tib co nkees xwb. Noj tas ib co nkees xwb. Yawg no ntxuav lauj kaub, xo nau ntxuav xwb saib. Ntxuav lauj kaub haib no. Xab maim no tsis muaj dej ces kawg xuas xo nau ntxuav lauj kaub. Xo nau haib tshaj dej. Xo nau haib tshaj dej thiab, huv tshaj thiab. Khav tiag tiag. Peb yuav tu no mus tsev lawm xyoo, peb mam rov tuaj dua lawm xyoo. Xyoo no lub cuaj hli tsis lawm xyoo, xyoo no lub cuaj hli peb mam rov tuaj dua. Tas hnub no lawm. Xyoo 2021 no ces tas lawm. Lub cuaj hli, lub cuaj hli peb mam rov tuaj dua. Lawv kaw na, ces lub cuaj hli mam rov tuaj dua. Ntawd na, ua tsaug nej sawv daws saib, saib peb ua kev noj nas thiab tua nas ua si. Ua nej sawv tsaug.